Tapi sungguh pun ajo na mimbau umumnya sagalo itu yang hadir di rumah ini. Allah na nambo imbuat terhadap ajo. Kok nan satingke laweh lah batapi butak lah basudui ko ili lah tentu more mudia lah tentu duit ibarat sawah lah bagi pematang ladang lah bagi pita lah bahkan tian gitu na satu partai. Bade ambo kini kok bapucuk bakacambah jurai-jurai donubi batukuk panambah lo kato cik lai. Kok ye mato ndak kunjung tuwe isak jemisan ndak kunjung putih ujud kerandak jo ambo make ajo. Allah uji bakarandak jo ambo ke ajo adiah badali kato misa kato bubuang bayi barat. Bayi barat ambo skete. Lurus jalan Koto Bangko, lurus jalan ke Sungai Sirah kok tadi boka kato kini tibo di Tresik Sambah. Ana dikatokan tibo Tresik Sambah. Kok baru diam depan angku ni niat mama imam jo katik pusatku yon samando tatu mambuan rukun jo sarek Tresik yang majlisnya. Apalah yang dikatakan rukun jo sarek Tresik yang majlisnya. Ditakuan kapalo na satu di lunjaman lutut nan dua disusun jari nan 10 dibilang buah pasambahan di ponan sambah kena patut disabut kato mangkelok urundiang dibaca mangko ranca. Bade kambo kini sarik mecak nan sampai suku Batenggang dan tiado suku tentang itu. Kampung paneh kampung Tampurong di balik kampung Singerotan hujan paneh tapai belinduang sebuah kamar ke badan karikatuan. Baik kini kok mengawik nang kacaba meminta nang tam kabuliah sambah simbuh hari jangan tangan ditanai bagi mangkuto di jujuang bagi aturan di pamulia bagi guru di lataan timba balik izin gitu di balik timba. Bade ambo kini serakat tojo dan masabui barna aja di kamukuan kandak buliah pinta berlaku tapi bilang sampai dengan boyo. Lagi kurang tadi yang satu bukan tak lah batu dibongkar batu cukup tambah lagi seperti itu barang-barang padi dia yang juga capek ini kok bukan dong kenapa dia yang bertemu atau bayu yang malah itu bapak kayak ini Siapa aja? Jadilah aja menurut Atena lagi ketemu tapi yang banyak capek dia capek kemalian gayung sambil cuma gayung tinggal yang kemudian ada kato banyak yang berkemalian kamu dah itu bade ajo kini karena duduk samparan tegak sebentar saganju duit tapi makan mah kacik lo meyo kadang lo mau pakai dak dem bojo yo rami pasar binghulu jo rami denak ngali kopi ayo bayo lah jo dulu supaya saciak dia kembali bila sampai jo itu dulu